chồng sập bồ mới. ខ្ញុំកណាសូមនមស្ការក្រាថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះត្រៃរតន៍ហិរតនៈដ៏ដងឧត្តមមនុស្សទេវតាអិនព្រមអ្នកប្រាជ្ញទាំងឡាយតែងគោរពតែងបូជាសពសពការសូមនមស្ការចំពោះកណាជាអង្គម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ទាំងដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងមានព្រះអង្គគ្រូជាអធិការវត្តព្រះអង្គគ្រូសូត្រគ្រប់ព្រះអង្គ ហើយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងសូមគោរពចំពោះអស់លោកពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ក្នុងទីនេះនិងនៅក្នុងទីឆ្ងាយទាំងអស់គ្នាដោយសេចក្តីគោរពរាប់អាននៅក្នុងថ្ងៃឧបោសថសិលនៅនឹងប្រកាន់តកុដវត្តដំណាក់ក្នុងក្រុងសៀមរាបអង្គរ ពុទ្ធបរិស័ទបានជួបជុំគ្នារឿយៗនឹងឯងមានវត្តមានរឿយៗដោយសារតែយើងនៅមានជីវិតណារស់នៅចឹងទៅក៏អាចជួបគ្នាបានក៏ដូចជាពេញបុណ្យកុសលទាំងឡាយទាំងពួងបានតាមលទ្ធភាពដែលអាចធ្វើទៅកើតនឹងក៏ប្រឹងប្រែងព្យាយាមទៅ ហើយដល់ទៅជីវិតនឹងបាត់រលត់ពេលណាហើយក៏វាបញ្ចប់បិទវគ្គក្នុងជីវិតនឹងគឺត្រូវបិទវគ្គបិទបញ្ជីជីវិតនឹងហើយខាតចំណេញខាតអីយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉ាបញ្ជីជីវិតចុងក្រោយនឹងក៏ត្រូវតែខាតទៅទាំងអស់រូបរាងកាយព្រមទាំងរបស់វ័យៗទាំងអស់នឹងគឺថាត្រូវតែលះបង់ទៅ អត់មានយកទៅជាមួយបានទេបិទបញ្ជីហ្នឹងគឺថាទូទាត់នៅរបស់ដែលយើងមានទាំងប្រមាណហ្នឹងຕົកក្នុងលោកនេះតែម្ដងទៅញាតិញោមបងៗទាំងអស់គ្នាស្ដាប់យល់អីអញ្ចឹងនៅថ្ងៃចុងក្រោយហ្នឹងយើងទូទាត់បញ្ជាជំរីណែគេថា ជំរះបញ្ជីណាជំរះទូទាត់ត្រូវឲ្យគេទាំងអស់មែនមែនញាតិញោមហ្នឹងហើយទូទាត់ទៅគឺថាឃើញថាជារបស់ដែលមិនអាចយកទៅបានចុងក្រោយគេមកសើរើមកថាអត់ទេយកមិនបានទេចុះមេះហ្នឹងយកទៅបានគេថាអត់ទេចុះលុយហ្នឹងបានទេអត់ដែរចុះផ្ទះហ្នឹងបានទេអត់ទៀត ไอ้เจ้าโกนโปรสเรย์ไอ้บานได้อ่อเต้นะเกมเอาโยตะต้องอ่อไอ้ตู้ตอตลาการนั่งจัดใจเอาไอ้ยืงเตยแต่มันเนี่ยไอ้ได้เมียนคณีคือก็สอลอะก็สอลประปันนั่งตัวเต้ไอ้เนี่ยดูชนะกูเอาสังเวกตัวเลือกกำลังกรรมเต้น นั่งไงได้สัตว์โลกต้องอ้อมันอายโยชเนี่ยบ้านนะไอ้ตูตอดไอ้อ้อเต๋อก็อดมีนนาเต๋อบ้านเอาไว้เต้คำมาเชียดจงกล่าวคือเมียนแต่บนให้นังบาปนั่งได้ประพฤติตามขลุ่นนั่งนั่งไงจังปวดบอดิสัตว์เนี่ยนะอวดทาคลังทาบุกไกอ้อจ่าไอ้อย่างนะคือทา ปีจันยาตูตอดจงกรายเนี่ยบัญชีมรณะหมกดอลนั่นคือถ้าบัญจบต่างอ้อนั่นกรอนแต่ยืงเรียนรุมลึกคลาคลาก็อ้อยพลิกกาเปิดกาเปิดนั่นนะเปคลาเยืงก็อาจพลิกได้สัตว์กกนั่นเวพลิกจงพลิกเตะได้เตะจงนั่นมันพลิกกกเตยืงอาจพลิก ស្លាប់ផ្លេចចាស់ផ្លេចឈឺអីបានដែរណាពេលដែលយើងបានសុខភាពជានាទៅយើងអាចផ្លេចបានប៉ុន្តែសភាពចាស់ជរាក្រមគ្រានឹងការឈឺចុកចាប់
เปิดซานั่งสิได้สลับนั่งเหมือนได้พลัดยืงมาดองนาเต้นั่งคือชีกาปิดจังได้ยืงเตาแต่รุมลึกเอาเมียนสเตะเรื่อยๆเต้กำจัดบ้องในสิได้ถ้วยประแฮสิได้ประมาทในเกิดทาครูนไอเตียงตอดทัดไทยไอนั่งก็ยืงกัดเต้ ยังไงยังซอลแต่สเตมุ้ยแต่ตัวสกอลท่าชีระบ้ามันเตียงมันเตียงฉันนะยังไงโดยสฟาเชทอมุนนังทอเนี่ยเกียมเนี่ยทอโมนี่ก็มาสทอโมยจังไอทอระบ้าเนี่ยสโลกเนี่ยนี่กลมต้องอ้อแมนจีทอระบ้าเนี่ยนาในมวยเต้ไอเสพมันเตียงเขียนตกจีอนาตานั่นคือท่า แมนเชียร์บอลเนี่ยขาดซีมรีบเนี่ยพนมเปงเนี่ยในสระขมายหรือก็เนี่ยในนาได้คือถ้าตูเตอร์ขนมไตรภพขนมสเปียมันเตียงเจ็ดตกนังชีอานาตานั่นคือถ้าตูเตอร์ต้องอ่ะนั่นไงสมาคณิตเอาไอ้สามมันเนี่ยแหละขนาดจังยืนเตอร์เรียนสกอลจังยืนเรื่องยุติโทษนะ เรื่องยุติโทษดาวยืนมันเมียนสิได้จันนายนั่งเนี่ยนาทาเต้เกนอเกมเจ๊จ่าเกมเจ๊ชื่อเกมเจ๊สลับนั่งไงสลับไอ้ตะครูนไอ้จ่าไอ้ตะครูนไอ้อเต้กรอนดำตอนจ่ากรอนแต่เนี่ยคลำตอนชื่อไอ้นั่งกรอนแต่มันตอนสลับแต่ปั่นนั่งเถอะเต้ก่อนนะสมาคณิตเต้นั่งไง สมาคณิตเต้ยังเคยเนี่ยมนกิจจากเคยชื่อกิจสลับไอ้ยังไม่ก็ยังเคยแต่ยังอันนัดกอดไอ้เต้ก็ปัญญายังเตาแต่บังเอาอันเจ็ดอันนัดครูนไอ้ได้แต่ยังเชี่ยมันพอดเก่งมันรวยไปเรื่องนั่งนั่งยังเตาแต่อันนัดครูนไอ้พองได้แต่ยังเนี่ยไอ้นั่งก็เกิดมันรวยเชี่ยมันพอดอันไปเรื่องตกลมบ้าไอ้ตั้งอ่อนนั่ง ยังบางเอาอันเจ็ดดำใบกับเอาไอเมียนอ่ะเตะเมียนเนี่ยนะหรือก็อ่ะเทเมียนเนี่ยไอการลางตรังในท่าครูนไออ่อจ่าเชียงเกไอตรังนานุอัดเมียนกับไออ่อจ่าเชียงเนี่ยนาเต้ครอนในท่าเป็นนี่ตอนดอลเปิลประปันนังเตเต้ติดเตี้ยเต้ก็ตรุดโตรมเต้นั่งไงก็ สลับเตอร์ไอเตอร์ประปันนังเตอร์นั่งไงอัดเมียนออกจ่าเชียงเนี่ยสลับนุเต้ประโยชน์ก็เชียงเนี่ยเตอร์สลับโดยคณิตได้ยังอัดเมียนออกจ่าเชียงเกประมาณเตอร์ก็ในยังมันตอนดอกไงประปันนังดอกในยังสักซาปีจำนวนนังเตอร์จัดยังนั่งวิเคราะห์เชียงปีอำเภอกระปรองนั่งตัวเบียดเบียนเนี่ยนาเนี่ยได้ไอ้นาเยียกระ ไอ้นั่งก็กัดเต้นั่งไงบรรทุบบรรทอยเต้ผมเอาไอ้เวียโดยท่าไปไกลกระไปนะกัดบรรทอยเต้เอาจัดนั่งสโลเต้เพื่ออย่าไม่ไอ้บานจัดนั่งสโลเต้เอาจัดยืนนั่งเงี่ยมเรียนขนมสำนักในศาลาปฏิกะศาลาหรือว่าเปรตสมาสามปดนั่ง ยังเงี่ยมเรียนขนมประสาสนานึงเปรตจัดนึงตัวตัวกาอบรมมันปีเปรตสมาสามปดหายก็เตวิจจตุนนั่งไงจัดตุนจัดนั่งคือถ้าจิตจัดได้มันรังทั้งโดยเฉียมเมียได้กิจจังโยตุเฟอร์เครื่องเพรณะเครื่องอลังกายนั่งกิจเตวดดเมียนั่งอ่อยตุนเตวิปวดเตว ชนายประเด็นราชนาไอเตอร์บานอย่างนามิงคือถ้าจัดนั้นดดจัดนั่งอ่อยต้นเวตอลแต่โยเรื่องได้ถ้าเรื่องสัจจะโทเนี่ยจิตสัจจะโทคือกาเป็ดเอาจัดนั่งปักกายอัดรุ่ยนั่งยังดักวิญญาณเอาจัดเอาจัดดอกสายเหมือนเช่นจัดอ่างไอเตี้ยอะไรนั่งอุติหอท่า เอาจัดนั่งรุนลึกดอลสเพียบจักรอมเครียกาชื่อจกจับให้นังสิได้สลับเวียนเป็นจังอ่ะ
nên là na tập kịch phật tự chi phật âm pi sạch chạ thua tầng ở nâng đối với nó chật nâng được pe để được tu cả bật hai việc tôn này việc tôn này đôi bụi chào ấy khá là hành chân và lịch chạp bàn đó về khá cái thôi tờ ron là cam ta với tờ ron là cam thế có chơi tầng ở tuần tới nữa một lần chơi còn cài ở giờ mấy có slow mà vinh về để treo một nong bong ấy chẳng tới dạng đó chặt dương đôi khi anh chấn nếu pe đài lược nếu cầm bật sạch chạ thua rư có một nông đầm bong trái lẽ khẩn nạ cứ ăn đây chỉ lẽ khẩn nạ tốc khẩn lẽ khẩn nạ ăn nát lẽ khẩn nạ nâng cứ chia một nông đầm bong đồ thông mơ tơ cú ở khai một chút lô ao chật nâng khơi chẳng tớ chật nâng slow nâng ai nếu bê để chật nâng bàn slow tớ dương ai lực chất năng lượng can bạch cam mà than ban nếu về đại dương lực chất lượng can cam mà than nó cứ dương can yộc nửa ru bạch cam mà than có ban ạ ru bạch cam mà than có ban đây nếu về đại dương lực rương rao đây chỉ sạch chạp hiệp cục giáng á đôi chỉ đây tốc đây lủng ba tục khăn ông ạ ba dịp phùm cái đây tục khăn ông mà nụ sập phùm đi cái đây tục đào xa mai nhật tục tu tư nâng tư cái đây tục khả lẽ khả nạ xê xê nâng tục khả sập hiệu vệ ấy nâng chẳng tới cứ thua ở chật nâng slow tới lơ càn càn mặt thà nâng bà nà tự chứ nâng nhận nhóm phụt bòi sát ai vì cha rả khăn ông rụp cả đời khăn ông ạ rụp cả đời khăn ông rụp nó cứ sầm đau đau rụp cài nằng nó rụp cả mặt than ạ rụp cả mặt than nó cứ sầm đau đau về tình địa chật thô nằng sự tập than chẳng buồn nó chạy chỉ pí cà già nô pa sơn a tập than nó cứ chỉ rụp cả mặt than này hay là về tình địa chật thô cứ chỉ ạ rụp cứ men rụp cứ chỉ niệm mà thô chẳng cứ thà bất bò thì sát ai lực chất nâng nâng ca bị cha na rụp cái nâng của bạn rương ca bị cha na rụp cái ní mình xong cua để xâm ra bà xong để ọt miên krom cửa xa ấy nụ thế nè xong bây bất bò thì sát miên cửa xa phê dê xa mây con pro sray ấy nâng của ai bị cha na rụp riêng cái nâng bàn đây nâng ấy ai bị cha na bàn đó ọt miên to khó ấy tê cha na tới nâng ấy thì chồng sọ đòi chồng trường đòi chồng sọ nâng cha na tới ỏi khơi tới chi sự phiệp cu bơ một rõ ám của ban rù bạc khăn đi cha na ơi tới khơi sất tới chỉ tốc chỉ tô chỉ rô chỉ bô chỉ so ấy chẳng tới của ban cha na ban ta rụp nâng cha na ban vậy để cùng phong bọc cọt ở lâu nâng để prai prua chẳng na chẳng na khá dương ai lược mà bị chà na bàn sau đó chia cổ sò là thua dương à do mà bị chà na bàn nâu nâng khluôn nâng hai sát cho hai ăn miên từ rồi na thế chà na ở đâu chia bình niên âm pẹ pa lây pô lụ tiền ấy chẳng thế nè sao pi potadika đây mình che prai pruol no riệp rọp tăng ẩm pi sọ rôm của cho sợi rạ riêng cai lẽ khẩn nạ rồi bao phần riêng cao nêu pi nêu lưu ấy sát giang na giang này nó ngày lâu ní có triệu truân dụ di ở thở hơi phần riêng âm bẹ pa lây ấy có bàn lược lang tha potadika cứ bật mình prai pruol tê nè chẳng những ai bị cha na bàn thôi vì chồng sợ đòi chồng trường nó chia cam mà than chia cam mà than chia bật tê mùi để dương treo sầm lăng mơ rụp cài nít đôi chia bật tê đôi chia cọ mùi để treo dương mơ sầm lăng tại bây một lần chạ cháy như dương là chọp lần ấy dương chành ruồi bị cài nắng mà bị ấy mà bị bàn khơi cài nâng tam sự đây bật
đòi sạch chạ thua nâng nè bạn chỉ dương chân mình rui nâng đòi xa để dương mình toàn bàn khơi lẽ khẩn nạ rồi bọc cài nâng ở chỗ bạc là hỏi chứ để nâu thân tức nếu không vọt đạ tới tiền dương tiền kê nhom cái đây nhiệt nhôm bột bò để xa tầng o nâng cái đấy dương nêu mà đó sắp tháng ngày đi rướng cứ mình toàn score cài đang tạm bật nâng anh nâng ấy lời nâng nghĩa mà riêng không xả là bột thị cạn nâng ấy bột thị cạn cứ bột sạch sà nâng ấy bạn miền mê riêng bằng riêng ở dương score thảo bột chê mà chạy vào ăn trông bằng riêng ở dương score nâng cứ score cài đang tạm bật nâng anh score tạm bật nâng score chẳng mấy cứ cài nâng để miền sập hiệp chặt trộn trộm crom kia chửi ria thì ca bị cân ấy chẳng tới hay nâng sập hiệp tốc làm ba đây bậc ca xe xe nhà sai cài nâng cứ tha ở khơi khăn ông cài nâng miền tốc miền tốc tràn nâng ru bậc cài nâng nâng còn là bị cha na chẳng tới miền tử toàn chư ấy phliem thế còn là dân bị cha na ta miền to ấy đồ nhiệt nhôm thắng cha na dân tới khai lô chư tam cả kết ở thế trời chư vì miền hai bao phía miền một bị dân kết thế dân kết đi còn là kết đầm bay ở chết nó từ tu sạch chạ thổ từ tu cả bất cầm ai về tọ slot khai nếu bây giờ chư một đó cái nó bị prai pru về say say một đó dân tăng phây nè ở dân kết môn thật cận môn là hai thế là ngay là lời nâng viêm toàn hai ông bao ông viêm toàn ấy ấy mới tới dân cận tục môn là hai của bạn là ngay à vậy vậy đây của bông miên là chỉ tục lấy của miên sai cho hai đây là dân cận đo ca vì ni tới này cài nâng thì dân tới bằng bằng chào đôi chiềng cọt ô rô phải giỏi cái miên nâng nâng một đo nâng bề chạp chạp nâng dân cận tới ở chợ đang khai hàn cũng ao ạt về prai prua một đó tăng slon slao bắt cài anh tuần na bắt khuôn anh tuần na khuôn anh nung vì ni hai prai prua hai a hai pay tọt slot nhọp nhò na chẳng dừng riêng từ tua do cà bịch à hai từ tua do thả bà pê ni sạp từ dừng trâu sạp rụp nâng cái do từ đọt ta nơi sai cái lại na tiết là lợn nè đối với nên miền đại ca cầm nọt đăng đầy bản nhà thế cầm nọt đăng cứ score thà rồi bao nâng cứ nhìn chẳng từ tua score rồi bao nâng thiệt nâng cứ nhìn chẳng nếu p để dương từ tua score thiệt nâng chẳng rồi bao nâng chẳng p đi mình toàn vị vọt toàn prai pru ấy thông đông nè ấy mà đánh mà đá bàn tay chặt dương nó khla hà nè nó bị đá rụp nâng ngày ná về vì niêm một đó dương sâu chía lùm bạ pê ngày nế lùm bạ pê sâu chía tọ slot pê nè nâng dương bí cha na tục môn chẳng thể bí cha na tục ở hai tử bằng riêng vật hạt ở chặt nó bị khla hà nó không ai nhọp nhò bởi nhà na che thể kết hạ anh sóc sóc sùl sùl tiếng tiếng đó là bây giờ mình tiếng một đó tăng pay sòn sào rồi rồi nè rồi nó hỏi cái chui là ngày người dương ban cầm nọt cà bịch à hơi tức đó là bây sập hiệp nâng một đó dương ở sao nhua đấy đội mê riêng này dương che hai chân sao và lõng che hai cái đạo bình như xa bó mình ngon lấy vừa khoạch khoạch hời vừa che hời nâng hải đăng hải và giờ mình đăng nấp hay rồi trâu ca cái chuối rồi cho nên dừng riêng lại đăng à hai tới nơi pe để ca bật một đó dừng đăng bà ta dừng đăng sập hiệp nâng men tên một đó dừng đăng đăng đó anh chẳng hải thấy có men ban đây thay dương bị cha na túc sầm ra được ngày cao đây chẳng vậy thà ôp ca ra đào pe để trâu bị nia thế vận tế để cùng bông bị cha na lâu ní cứ xịt đây chiêu chà chà vây phải nhà nâng việc cả lái khăn ông khả nặng nâng tay mặt đỏ mẹ nó chăm vô bà cha nó hai chăm vô à đi sang được bê cao ấy ở thế rồi bà cha nó phliếm bà nhà cả plate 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 phliếm phliếm chẳng đem đỏ nè anh nâng dương bà cha nó làm bì rụp cài hãy đó là bà cha nó làm bì ạ rụp
a rup nung miên ấy khá đại men chỉ rup nung miên ấy khá nhận nhiều nó khả năng tập than bốn cứ miên về từ nay mùi miên chật miên thổ cái đấy sao tại chỉ a rup nhận nhiều Phật bò thì sao tặng o có bông tàng coi nung miên về từ nay đấy miên miên sóc hà về từ nay rồi còn tóc hà về từ nay khả năng khả nạ về này miên tóc rồi còn sóc lì lõm mà đấy vấn đề sóc nâng tóc ai cao chỉ môi khnhiệt đầm nào khnhiệt bàn thế bàn đấy nhận nhôm bàn đấy thay nhận nhôm clash lại thả bàn clash có ắt bàn này đấy sóc hai nâng tóc cao đầm nào khnhiệt bàn đấy dường sóc khà về tận nia nâng tóc khà về tận nia cao đầm nào khnhiệt bàn đấy ắt bàn thì xa thụ chẳng chùm lại để trâu nâng cứ cứ mấy bọn văn ra cứ ọt bàn bà trâu quay nâng ai bố ấy bà miên sóc ọt tục bà miên tục ọt sóc phần đây vì chlạc nha mà plet là plet mà nế vì lươn à đồ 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 lươn à miên môi ọt môi hai bà miên ổ pay khá có ọt sóc đấy miên đầu pay khá nâng ai sạ mai ná đại miên sóc khả về tần ní sạ mai nó ọt miên tục khả về tần ní tế sạ mai ná đại miên tục khả về tần ní sạ mai nó có ọt miên sóc khả về tần ní nâng ọt miên ổ bày khả về tần ní đại hình nế hình chẳng về tần ní đang cát lăng mùi khả nạ mùi khả nạ về tần ní đại cát lăng mùi khả nạ hay là lốt nâng ánh cư chi chỉ vật rồi bỏ dường chỉ vật mùi khả nạ mùi khả nạ bị thà chỉ vật nâng cư nâu khả năng chất mùi khả nạ nâng ánh đấy nó chỉ vật dưỡng long cắt bị chặt môi khẩn nạ từ môi khẩn nạ môi khẩn nạ hãy chặt môi khẩn nạ nó cứ tập tới chỉ môi đừng về từ ní môi khẩn nạ nó ai cả chỉ môi đừng về từ ní môi khẩn nạ nưng về từ ní cả lá ngà sậy ấy bạn về từ ní cả lá nhiệt nhiều mình sẽ chỉ hai từ về từ ní cả lá mình ấy và về tình yêu cả láng pro phasa chỉ hai đứa có chia bạch chạy ba mình miền phasa thế về tình yêu có ọt miền đài về tình yêu về chăm tại cao chăm tại cao thế ai tại miền phasa rồi thọ bàn bồ đài nhái thà đôi chỉnh chinh chẳng á chỉnh chinh lệ cái đây chỉnh chinh nhà tình địch mạch rồi ta miền ấy đã tới vì vì làng lề chứ đi còn làng tỉnh địch nên là càng chinh nhằng ở miền ấy thế còn về ở làng đà rằng là mấy về tỉnh này đang bị chăm tập phá xạ thế phá xạ từ cà bạc tốp á nâu pê để miền cà bạc tốp cà làng pliếm về tỉnh này còn làng plet đấy chẳng mùi ngày tới mùi ngày miền về tỉnh này tràn nà rọp mình ở rọp mình ở thế cái của miền chỉ pro cận đấy về tận nia của miền chỉ pro cận đấy ắt miền pel na ắt miền về tận nia tê pel sầm ran lỗ miền về tận nia thấy nhận không pel sầm ran lỗ miền về tận nia đại được có ắt lỗ nâng ắt miền xua lỗ thầm mặt đá thế à lỗ lỗ ngọc lỗ chân nâng xua thả ta pel sầm ran lỗ nô miền về tận nia đại rì tề nè lộ bản hai mệnh ẩn miền chẳng hả lại bà nói nhận nhóm về sầm ran lộ á lộ thả à toàn lộ cho vì miền về tận nia cho à về lộ miền ẩn che khăn cái miền tây nó lâu nâng nhận nhóm lại thả về sầm ran lộ ẩn miền về tận nia bà chẳng bê sầm ran lỗ sầm bay lỗ ọt giữa sọp lỗ ngọc lỗ sốp bà na có đói có miên về tận nhiệt đài có miên về tận nhiệt đài bro về tận nhiệt chê tật sắc ní chia xa bà chết tật xa thi ra nạ chê tật sắc đại ca lan cực khả nạ chết tăng ọt đài miên chất na ọt miên về tận nhiệt đài
nâng mơ bây giờ ở đây riêng bị chê tự sắc ở đây bàn riêng bị chê tự sắc xong cả hạ chê tự sắc xăm bây giờ đấy á là hai dương lại tám cả kết với lộ hai miền về tình yêu đa tiết nâng này anh chẳng cứ tha xôm bay khăn ông khẩn nạ xâm ràn lộ có phẹo vẹn nâng có miền về tình yêu cao chỉ mùi đài khoan là vì cao nó cao thuyê bà mùi cao thuyê bà mùi đa tiết nâng này tại vì trâu miền chẳng thèm đón phẹo vẹn nâng ọt miền thả ọt miền về tình yêu ấy thế cứ trâu thả miền nâng này chẳng chám ná ngay cao ấy nâng này xôm bay xâm ràn lộn có miền về tình yêu đài hai tay bàn miên tham mà bị miên chết su đà pê sầm ran lộ miên chết ọt nhiều nhưng bởi miên chết trai từ miên chết từ sắc ọt đai miên chết na cao ọt miên chết từ sắc bán này mẹ nó hay về từ niên ní chia sa bạch chết từ sa thi ra nạ chết từ sắc miên pha sao về từ niên sanh nhá chết từ nạ e cả ta chỉ bởi tình trí mà nẹ sư cả rào sa bạch chết từ sa thi ra nạ chết từ sắc bầm bầl nâng cứ thạc ca krup chết mà rồi mà phay mùi đuông cúp khẩn nạn thằng ngõ miền về tận nia chuyển này còn tại về tận nia về khá viêm mình thấm viêm mình cột kriệt dưng ắt ai sáng kết đằng bà và pan đằng tự tề anh đang nhiệt nhôm riền tận đằng tịch tới tha sôm bay sôm ran lộ của miền về tận nia đấy còn tại về tận nia nó là ắt sắc khóm hai về tận nia cả láng cào thuê và môi đầu tiết cứ cào lang khăn chỉ môi phải quen cái chật nô để chia vị ba chia mà hai vị ba thuê phải quen cái cạnh nâng nè ấy cho đôi chia thà sầm ran lộ tới ọt miên về tận nì nè miên về tận nì lộ ấy nè miên về tận nì cho đôi chia phí khâu châu chiên sa mà bát ấy chẳng á châu bát tham mà chiên tụ thì dạ chiên ấy chẳng miền về tận địa đại địa tề miền đấy miền và nhiệt nhôm ắt lọp châu chiên sai mình cá đó à lấy xuồng pí lục nẹt đại châu chiên sa mà bát châu ấy chẳng á chiên nâng su tập vận đăng tới bà này dù dừng ở đại bàn chiến ấy cho đôi chìa phì khổ sang bà rà hòn rì gò bà nà kia đại miên sầm mạc bạc bầm bầy lục chô nì rốt sầm mạc bạc ta khăn ông khẩn nạ này ca chô nì rốt sầm mạc bạc miên chùm nôn bầm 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 ngay nô miên về tình yêu ca lạng này rì tì miên đấy nè ạc miên nè lì na vì thả ọt miên vì thọp châu là mà bà nì rô sà mạc bát á miên về tình yêu thế còn là nhiệt nhôm mạch đăng ở bà anh đi khỏi là dân nì đo nạ xua khăn ông mê riêng với nháy ná mẹn đo ca dân bị sao tại bà nè nhưng chẳng chẳng lại sai thả khăn ông nì rô sà mạc bát nâng khăn miên tê về tình yêu nữa bà ọt miên về tình yêu tê bộ ấy rồi luật nâu sanh nhà về tận địa ở hai sanh nhà về về tệ gì tạ này rồi nó cứ rồi lột ở phần bờ ngày nằng lột ở ngày lấy xua này rồi sao mà bạt ý ngày này nô chơi đâu quá nhận nhom cho bây giờ nếp biến miền sọc ở về tận địa đại địa tế miền đấy bả hạt miền đấy bả bây giờ nếp biến miền tọc ở về tận địa tế bạn đã biến miền u bay kha về tận địa thế chẳng về tận địa tầng bay ở tầng ở miền rước ở tầng ở và xa thụ nắng trầu vậy nha ý đồ su đọc bạn đã biến mình sai trầu và chẳng bạn đã biến nắng mình miền về tận địa khăn ở đà này muối cả làng tề ấy cho bạn đã biến ba mình miền về tận địa khăn cả chỉ muối tế cho bạn này biến miền sanh nhà thế miền thọ mà sanh nhà ấy thế à thế bạn này biến miền sang khà thế à thế chẳng bạn này biến miền bình nhiên thế à thế đấy chẳng bạn này biến nó cứ phật âm pi panjakhan hay